Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menjelaskan tentang kursus MPU 3222 Academic Writing. Dan perkenalkan, nama saya Muhammad Farah Saleh Arisya Putra yang bertema proses penulisan esai akademik. Ya, terima kasih karena meluangkan masa menonton video ini. Hari ini saya ingin berkongsi pengalaman sebenarnya saya dalam menyiapkan esai untuk bagian A, tugasan 1, subjek academic writing. Ini bukan sekedar pembentangan hasil kerja, tetapi perkongsian jujur tentang proses, cabaran, dan pembelajaran yang saya lalui. Saya akan kongsikan 4 perkara utama. Pertama, bagaimana saya memahami kehendak soalan, cara saya merancang dan mencari bahan. Ketiga, proses penulisan yang sebenar, pelajaran berharga yang saya dapat. Mari kita mulakan. Bagian 2, memahami soalan, langkah kritikal. Pengalaman awal saya, dulu saya selalu terburu-buru, baca soalan sekali terus mulai menulis hasilnya. Esai penuh dengan ide tetapi tidak fokus. Pernah dapat C sebab jawab soalan saya berbeza dari yang diminta. Pendekatan baru yang saya pakai sekarang, saya baca soal minimum 3 kali. Setiap kali baca, saya fokus pada aspek berbeza. Bacaan pertama, faham gambaran besar apa topik utama yang dibincangkan. Bacaan kedua, kena pasti kata kunci tindakan, contohnya analyze, bermaksud saya kena buat penilaian mendalam, bukan sekedar huraikan. Evaluate pula mau saya menilai berkesanan sesuatu. Bacaan ketiga, semak keperluan teknikal, berapa patah perkataan, format citation apa, tarik hunter, bila. Teknik yang membantu saya tulis semula soalan guna bahasa sendiri, contoh soalan asal, critically evaluate the role of technology in changing educational accessibility in Malaysia. Dalam bahasa saya, kena nilai secara kritis, adakah teknologi betul-betul membantu semua pelajar di Malaysia dapat akses pendidikan yang sama. Bukan sekedar cakap bagus atau tak bagus, tapi kena tunjuk bukti dan analyze mendalam. Bila tulis macam ni, jadi lebih jelas apa yang perlu saya buat. Masa yang saya luangkan hampir 2 jam untuk benar-benar faham soalan. Nampak lama tapi ini jimat masa nanti sebab tak perlu tulis semula bila salah arah. Bagian 3, perancangan dengan peta minda. Selepas faham soalan, saya buat peta minda, bukan terus menulis. Sebab otak kita berfikir dalam bentuk sambungan, bukan linear. Proses saya di tengah kertas, saya tulis teknologi dalam pendidikan Malaysia. Kemudian saya tarik 5 cawangan utama. Akses pendidikan. Pertama, keadaan kawasan luar bandar Sabah, Sarawak. Kedua, keluarga berpendapatan rendah, program jendela untuk internet, bantuan peranti dari kerajaan. Kedua, kualiti pembelajaran, platform digital seperti Delima dan Google Classroom, pembelajaran interaktif, kandungan multimedia, fleksibilitas masa belajar. Ketiga, infrastruktur sekolah, kemudian bilik darjah pintar, sokongan teknikal, kestabilan elektrik, penyelenggaraan peralatan. 4. Keupayaan guru, tahap literasi digital semasa program latihan MDEC, kestabilan bintangan terhadap perubahan, pembangunan profesional berterusan. Kelima, cabaran sebenar, jurang digital masih wujud, kos pelaksanaan tinggi, isu kesehatan masa skrip, keselamatan cyber. Refleksi pribadi, peta minda ni macam peta jalan untuk saya. Ada satu malam, roommate masuk bilik tengok saya dikelilingi dengan kertas dan marker berwarna-warni. Dia kata macam konspirasi board, tapi honestly, session brainstorming yang huru-hara tu sangat produktif. Jangan takut buat kekacauan, disitulah creativity muncul. Masa yang diambil 3 jam untuk brainstorming dan susun peta minda yang lengkap. Bagian 4, strategi penyelidikan yang berkesan.
Ini bagian paling penting. Penyelidikan yang betul adalah separuh kejayaan esai. Kesilapan lama saya dulu cuma Google aja, baca artikel pertama, kedua, ketiga, siap. Masalahnya, credibility artikel meragukan, pemahaman cetek dan berisiko plagiarisme. Peringkat 1. Pemahaman asas 2-3 jam. Saya baca artikel umum, tengok video pendidikan, baca berita untuk dapat gambar besar, buat nota ringkas saja. Ini bagian serius. Saya guna Google Scholar dengan kata kunci khusus untuk dasar pendidikan. Pelan pembangunan pendidikan digital Malaysia. Kedua, integrasi ICT Sekolah Malaysia. Untuk isu akses, Jurang Digital Pendidikan Malaysia. Kedua, akses internet sekolah luar bandar. Ketiga, pembelajaran dalam talian pelajar B40. Untuk pelaksanaan, keberkasan platform D5, penggunaan Google Classroom Malaysia. Untuk kesediaan guru, kompetensi digital guru Malaysia, latihan ICT pendidik. Cara saya tapis artikel dalam Google Scholar keluar beratus hasil. Saya tapis dengan kriteria ini. Tahun 2018 sampai 2014 data terkini. Situasi minimum 10 citation bermakna kredibel. Sumber jurnal, laporan kerajaan, bukan blog. Relevan, mesti sebut Malaysia secara khusus. Saya simpan file PDF dengan format tahun_penulis_topik PDF. Contoh 2021_Ahmad kompetensi digital guru.pdf. Peringkat 3, sumber rasmi kerajaan. Portal yang saya gunakan, pertama, Kementerian Pendidikan Malaysia, portal Jendela Statistik Infrastruktur. Ketiga, Jabatan Perangkaan Malaysia, MDIC Inisiatif Pendidikan Digital, MCMC Laporan Sambungan Internet. Dari portal Jendela, saya dapat data tepat liputan 4G Sabah 76,8%, liputan 4G Sarawak 71,2%, sasaran 2025 96%. Data konkret macam ni buat esai lebih kukuh dan meyakinkan. Sistem organisasi, saya buat jadual Excel untuk jejak semua sumber. Bila nak buat citation, tinggal rujuk jadual je. Tak payah panik cari mana, saya baca benda ni pakar. Kamu cuma perlu faham cukup untuk menulis dengan bijak. Itu bantu saya fokus balik. Bahagian 5, proses penulisan sebenar. Struktur PIL yang saya ikut, setiap perenggan saya susun menggunakan formula PIL. PEEL, point, nyatakan hujah utama. A, evidence, berikan data statistik citation. A, explanation, jelaskan bagaimana bukti sokong hujah. Link, sambung ke tesis perenggan seterusnya. Contoh sebenar dari esai saya. Point, teknologi digital telah membuka akses pendidikan kepada pelajar di kawasan terpencil yang sebelum ini menghadapi batasan geografi. Kedua, evidence, menurut laporan Jendela 2023, liputan 4G di Sabah meningkat dari 68% pada 2020 kepada 76,8% pada 2023. Manakala Sarawak mencatat peningkatan dari 65% kepada 71,2%. MCMC 2023. Explanation, peningkatan infrastruktur ini membolehkan lebih 250.000 pelajar mengakses platform pembelajaran seperti D5 dan Google Classroom, mengatasi cabaran ketiadaan akses kepada sumber pembelajaran berkualiti. Link, walau bagaimanapun, akses infrastruktur saja tidak mencukupi jika pelajar tidak mempunyai peranti yang sesuai. Strategi penulisan saya tidak menulis 3.000 perkataan dalam satu masa. Hari pertama pengenalan perenggan, hari kedua perenggangan. Tips yang selamatkan saya. Tips 1, jangan kejar kesempurnaan dalam draft pertama. Tulis dulu, edit kemudian. Tips kedua, tulis citation, terus masa menulis. Jangan tunggu habis baru nak cerita nanti lupa. Tips ketiga, gunakan kata hubung untuk flow yang smooth. Furthermore, however, consequently, for instance. Tips keempat, tulis dalam active voice, bukan pasif. Kerajaan melaksanakan program lebih baik dari program dilaksanakan oleh kerajaan. Detik paling suka, pukul 1 pagi, saya tengah tulis tentang latihan guru. Tiba-tiba otak blank total dan
Udah tulis 200 perkataan, tapi rasa semua sampah, marah pada diri sendiri, akhirnya delete semua. Tidur bangun pagi tulis balik, dalam sejam just siap 400 perkataan dengan quality lebih baik. Kadang-kadang rehat lebih produktif daripada memaksa diri. Bagian 6, revisi dan cabaran yang dihadapi. Proses edit 3 pusingan. Pusingan pertama, kandungan, semak struktur besar. Adakah setiap perenggan sokong teknik tesis? Bukti cukup kuat je? Ke flow logik tak? Kadang perlu susun semula perenggan untuk flow yang lebih baik. Pusingan 2, bahasa, perbaikan ayat-ayat, buang passive voice, tambah transition words. Ganti perkataan lemah dengan yang lebih kuat. Contoh, program yang bagus jadi inisiatif yang berkesan. Pusingan 3, technical, cek spelling, grammar, citation format, APA 7T, reference list, formatting, page number. Alat yang saya guna, Grammarly untuk cek gamma, baca quote-quote untuk catch ayat pelik, print dan dibaca di atas kertas, nampak error yang terlepas di screen. Dapatkan feedback, saya minta 3 orang baca, rekan sekelas, paham subjek, senior tahu apa lecturer nak, kawan dari kurs lain, perspektif fresh. Feedback yang saya dapati seperti perenggan 3 confusing sedikit atau conclusion rasa rush. Semua berharga. Cabaran yang saya hadapi, time management. Saya ini procrastinator, dulu start lewat, stress last minute. Sekarang buat timeline dengan buffer time. Information overload, terlalu banyak maklumat, tak masukkan semua, kena belajar selektif, hanya ada yang directly support thesis. Jaga motivasi, halfway, rasa bosan dan pointless, kena ingat why. Nak graduate dengan CGPA bagus, develop skill untuk career. Cerita ngeri yang sebenarnya, kawan saya lepas tulis 3000 perkataan dalam malam sebelum deadline, pukul 11 malam nak submit, laptop mati, motherboard rusak, tak ada backup, dia nangis dapat extension tapi kena potong 20% mark. Moral of story, awas backup, save ke cloud, simpan dalam USB. Bagian 7, pembelajaran penutup. Apa yang saya belajar melampaui achievement, critical thinking. Saya belajar question everything. Siapa tulis ni? Kredibel ke? Ada bias, bukti kuku ke? Research skill, tahu macam mana guna academic database, nilai credibility sumber, gabungkan maklumat dari berbagai sumber. Time management, pecahkan tugasan bisa kepada bagian kecil yang boleh manage. 300 perkataan sehari dalam 10 hari lebih mudah dari 3000 perkataan sekaligus. Resilience, banyak sekali nak give up, tapi bila push through dan siap, rasa bangga luar biasa. Saya proof pada diri sendiri, saya boleh buat benda sukar kalau bersabar. Nasihat untuk Anda. Pertama, mula awal dapat assignment hari ini, buat sesuatu hari ini walau 10 menit pun oke. Kedua, embrace imperfection, draft pertama mesti tak perfect, magic datang masa revisi. Ketiga, jaga kesehatan, jaga sacrifice, tidur dan makanan. Otak yang letih tak boleh fikir dengan baik. Keempat, minta tolong bila perlukan, tanya lecturer, tutor, kawan, struggling, alone tak perlu. Kata-kata akhir, assignment ini saya lebih dari sekedar teknologi dalam pendidikan. Ia bentuk cara berpikir, merancang dan menyelesaikan masalah. Skill yang saya akan guna sepanjang hidup. Assignment ini bukan tentang grade, ia tentang personal growth, tentang jadi versi diri yang lebih baik. Terima kasih karena menonton. Semua perkongsian ini membantu Anda dalam journey penulisan akademik Anda sendiri. Kalau ada soalan sila tanya. Kalau video ini berguna, kongsikan dengan rekan-rekan. All the best untuk assignment Anda. You got this. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.